Bueno, entonces ya saben, ¿no? Para la próxima clase vean la película Imagine, de John Lennon. Y es muy importante que observen todo el trabajo de Yoko también. Así que bueno, chao, nos vemos. ¿Qué onda, pa? ¿Cómo va? ¿Qué ¿Todo no bien? sé? ¿Cómo ¿Interrumpo? va? No, justo Estás estábamos terminando, terminando la ¿no? clase. Sí. Ahí va. ¿Qué onda? ¿Cómo fue eso? Bien, che, viendo ahí un poquito la vida de Lennon, viste que hay una película que se llama Imagine. Ah, mirá, sí, algo me has Y es nombrado. importante también el tema de que sientan cómo se movía y cómo trabajaba Yoko. Nada, disfrutando de una buena película clave, ya que fue aniversario del nacimiento, y acá, en la Universidad Nacional de Río Negro. Bien. Che, contame, ¿vos qué onda? Mirá, justo hablando de esto, John Lennon y Yoko Ono. Nada, yo venía recién de juntarme con una piba, ¿te acordás de esa chica Paula que yo ya te había hablado? Que habíamos intentado ver un par de veces, no, bueno, primera vez creo se le había muerto el perro, me dijo una cosa así, un garrón, bueno. Y la segunda vez la madre se había internado, no me acuerdo por qué cosa. Y nada, bueno, no nos habíamos podido encontrar y nada, recién nos pudimos juntar, íbamos a tomar algo. ¿Y qué tal? ¿Cómo va? Bien, bien, re contento que por fin, ¿viste? O sea, hace un montón de veces, un montón de tiempo intentando y bueno, por fin poder concretar un sueño hecho realidad, parecía. Así que bien, bien. Yo te noto ahí como medio tristón o preocupado. ¿Realmente es así? ¿Estás bien? Eh, sí, qué sé yo, ahora después de todo esto, no sé si era lo que me imaginaba, lo que me esperaba. O sea, yo me estaba haciendo una peli bastante grande en mi cabeza y al final nada que ver. Eh, no sé, ¿vos qué pensás? Que tenés que, yo pienso que tenés que ser sincero con vos mismo, que también sería ser sincero con ella, dialogar y bueno, y si no va, no va. Porque si no todo se torna para peor, ¿sabes? Sí, Y quiero que estés bien, hijo. sí, yo imaginaba, pero bueno, complicado aceptarlo. Vamos, fuerza. Gracias, pa.